Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwina amvetse kunjaku. Ndikufuna ndinchenjeze Jesse Kabwira. Ndizimayi opanda ulemu ndipo sasunga ulemu wina uliwonse kwa president wathu Professor Arthur Peter Mutharika. Peter Mutharika si size ya Jesse Kabwira. Jesse Kabwira asiye kukamba za Professor Arthur Peter Mutharika. Professor atuluka mu nthawi yake akukonzeka ndipo apanga kampeni imene sinaoneke. Malo yamba kuponda Professor adzakhala ku Lilongweko ndipo tsiku limene Professor akaponde ku Lilongwe koma la MCP lidzagwa tsiku limene lolo. Tamvapo kuyankhula kwa olemekezeka Mayi Matanda amene ndi MP yakuno komanso kuchokera ku Palombe South Mayi Tia Hendere akuthokoza zichito zimene mukugwira akuti mukusimukugona. Mwina mwalandira motani mathokozo amenewo? Inaenda kuzika kwambiri kuti ma MP wa akuona ntchito imene tikugwira ifeyo ngati region yawo komanso ineyo ngati director wawo zandikuza kwambiri chifukwa ifeyo Malawi anthu mwina amatidziwa ngati anthu ansanje kwa wina ndi nzake. Maka ifeyo amayi timagogerana mwina nthawi zina basi koma ku DPP mtima umenewo kulibe. Ndi chifukwa chake mukuona tonse ku DPP tikuthamanga kuti amayiwa apite ku parliament. Tiya akupita kumene ku parliament pa 16 September. Amayi Matanda akubwerezaso ku parliament. Ndiye ine Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.